tus qub uas koj yuav tsuj kuv yam li dliv li npua ntag. Kuv hais rau koj, koj kom kuv ib xyoos tav no koj yaim kuv lub biv koj tsis muaj peev xwm kom tau kuv. Hnub no koj tua kuv tsis tuag, kuv hais rau koj na txiv dliv. Koj mus nra kuv tuag muaj tau tuag, hnub no kuv tsis tuag lawm mas kuv yuav ua kom koj tuag haj lwj ib tog zuj zus ntag. Koj haj li paub tas kuv yog leej twg, koj haj paub tias kuv puas muaj peev xwm ua ib tug puj nrauj nyob rau Nyab Laj teb no tiv thaiv koj lus txug ib xyoos puas ncig tas li no. Txiv dliv, koj tsim txaj lawm npaum twg, koj tau laig koj tuag koj qhov ntxa. Kuv cov nam tub ntsuag txom nyem tag npaum no tsev tsis muaj nyob koj thaij tseem tua kuv tus Facebook tuag lawm. Hnub no kuv hais rau koj, kuv tsis paub tas puas yog koj tab sis koj tuaj sau ntawv leeg ne, koj tuaj sau ntawv leeg rau kuv tas koj yog tus tua ntag. Txiv dliv, koj muaj peev xwm kawg, tiam sis koj tua kuv tej tib taub Facebook tuag tag nrho mas kuv yuav yuav koj txuj sa ntag. Kuv hais rau koj, kuv ua sab ntsuj plig tuaj xwb koj tawv npaum twg. Koj xav paub tias kuv ua leej twg, muaj ntau tus tuaj thov kuv ti nkaus tsev, pluag tag yog vim kuv ntag. Koj ntse npaum twg, koj tua kuv yam kuv qhov muag tsis pum mas kuv yuav tua koj ib yam qhov muag tsis pum hab ntag. Kuv tsis tseg koj, koj tej YouTube, Facebook, TikTok kuv tsis tua ne, kuv tseg rau koj saib, tseg rau koj cov ntshaav koj cov tsaub yaim, tab sis kuv yuav yuav koj txuj sa nrug kuv tej Facebook, TikTok mus ntag. Koj tej paub tias mob npaum li cas, koj tos saib mus nawb. Lwm xyoo tawm plaws lub caij no, koj tsis tuag mas kuv tsis yog Ntxawm Faj. Koj xav paub tias kuv yog leej twg, koj xav paub tias koj ua mob lwm tus es zoo li cas. Txiv dliv, kuv tsis tau ua khib koj, kuv tham luag tej yawg los luag tuaj thab kuv, kuv nyob kuv tsev luag tuaj tham kuv xwb. Koj muaj peev xwm tsim txom kuv, muab kuv rhuav ciaj rhuav tuag rau lub teb lub chaw, rhuav kuv tag npaum li no thoob lub ntuj no. Kuv tsis tau lub zoo koob lub zoo neej ua. Hnub no koj tseem tua kuv tej Facebook, TikTok tuag tas lawm, kuv hais rau koj tias kuv tsis tuag mas koj yuav tsum tuag Tsheej Muas lawm. Kuv has ncaj qha rau koj lub taub hau qaug lwj ntawm koj tas kuv tso dlaab tum koj tiag, tsis ntshai koj li tiag. Koj xav sim kuv los? Kuv hais rau koj tas dlaab yog koj tsis txhum mas koj yeej tsis tuag li tiag, dlaab tsis tum koj li tiag. Kuv tus no kuv tsis txhum dlaab tsis tum kuv na, kuv hais rau koj na. Muaj coob leej tso dlaab tum kuv, kuv tsis txhum, kuv muaj peev xwm dlaws tau kuv tus kheej, tiv thaiv tau kuv txuj sa. Tab sis hnub no koj ua phem rau kuv txaus lawm, mob kuv ntshav nci ntau plhawv taj taub hau lawm. Kuv tso dlaab tum koj, koj tuag tiag txiv dliv tiag. Koj xav tias koj tau zoo neej heev no. Koj a twb ua ib leeg ib dlaim ntawv npe npaam tsis pub ib tug dag ib tug tso saum TikTok no lawm, tab sis hnub no koj muaj peev xwm tua kuv tus Facebook tuag, koj muaj peev xwm muab kuv dag tuag muaj tau tuag. Hnub no dlaab tsis tum koj mas kuv tsis yog Ntxawm Faj kiag li Tsheej Muas. Tsis ntshai koj li. Cas koj hais li ko es koj tsis txhob mus tom koj tus hluas nraug cov koj pem tsev ne? Koj hais dab tsi no? Poj niam phem li koj xwb tsis thov yuav li os, mus tsoob pim nyuj mas txiv dliv. Kuv tsis thov kuv lub pim no koj tsoob ib zag li os, mus tsoob pim nyuj os. Tsheej Muas nqhis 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 kuv lub qhov pim, Tsheej Muas tuaj thov pim yaim ib xyoo ib xyoo tav no. Tsheej Muas tuaj kom nom tswv muab kuv lub pim tso, Tsheej Muas tsoob los nom tswv tsis coj cai li Tsheej Muas. Tsheej Muas ua tsis tau kuv, khib thev tseem tua kuv tej Facebook TikTok tuag tag, kuv hais rau koj tias dlaab tum koj sai sai nrug Tsheej Muas lawm koj tuag zoo zoo na. Ib xyoo tav no koj pum Tsheej Muas yaim kuv lub pim lawm xwb os, kuv hais rau koj na. Mej suav dlawg muaj peev xwm hawv qawg Tsheej Muas kaw kuv xwb xwb li. Kuv tsis txhum, lub ntuj muaj qhov muag kuv yeej tsis raug nkuaj tsis raug txwm. Hnub no Tsheej Muas ua tsis tau li cas rau kuv, Tsheej Muas tua kuv tej Facebook TikTok, kuv hais rau koj tias kuv tsis paub khwv nyiaj rau saum no ces tuag los kuv tsis khuv xim, tiam sis kuv lub sij hawm kuv siv tau xya lub xyoo kuv lub Facebook no, kuv yuav ua kom nws tuag mob ib xyoos lwj ua kav dleb mam li tuag ib yam kuv lub Facebook tiag. Txhob chim ces Ntxawm Maj Puab, ua siab txias txias tus muam. Tau kawg, kuv yeej hais li no me me rau nws paub xwb os, kuv hais rau mej tias tsis tas kuv hais ntau lawm. Hnub no nws ua rau kuv khib npaum li cas, ua ntej thaum nws yuav tuag yuav tsum tshaj me me rau nws paub tias kuv puas muaj peev xwm no. Yog hais tias kuv tsis hais tawm li, nyob nyob tuag dlub nciab xwb, mej yuav paub tias tuag mob tuag ntsaj, tsis yog kuv tus Ntxawm Faj no muaj peev xwm es tuag. Kuv tsis ntshai nws li os. Li ntawd xwb kuv mus tsheb lawm na. Muaj sij hawm.